Ngimpi lu jadi orang kaya, jadi maling kundang, kaya sombong lu. Gue datang ke rumah lu nggak diaku, gue diusir. Heh, gue kan mak lo. Hah? Emang lu keluar dari mana? Dari lubang batu? Hah? Iya tahu saya. Tadi kan saya udah bilang, jangan coba-coba mengaku-ngaku sebagai saudara atau ibu ya. Ya tapi dia anak saya emaknya. Dia saya bang beranakin. Nih. Ibu saya Maria. Harmonika dari Bosnia, tahu? Jangan sembarangan ngaku-ngaku ya. Lu yang mau beranakin, Mat. Kaki duluan keluar sampai dibetot sampai orang sekampung ngebetot. Lu nggak mau keluar-keluar. Nah, begitu, Mat. Bisa ngaku namanya orang tua ngaku. Ngaku. Ngaku-ngaku sembarangan ya. Lu netek sampai umur 7 tahun, makanya lu gak bisa gede-gede badan lu sampai begini. Ah, siapa tuh yang nyebokin lu, yang ngurusin lu kalau lu lagi berak? Siapa nih gue nih, mak lu? Gue. Iya. Nah, lu inget nggak yang waktu gua datang ke tempat lu, ya kan? Ada orang duluan laporan, lu duduk kan berdua bangkunya pendek. Terus lu bangun, gua jatuh. Nah, begitu jalan, lu megang pelek, lu tibarin. Terus masih ada koreknya tuh. Tuh. Ya. Anda siapa? Anda siapa Anda? Siapa Anda? Siapa Anda? Si Anda siapa? Saya tidak kenal. Si Anda kemana sih, Mas? Jangan sembarangan ya, ya. Mali ansip asal lu nggak inget, Mat. Oh. Yang waktu lu nambel ban. Nah, Malu kan duduk di bangku. Iya, gue inget. Mali datang. Nah, begitu Mali mau nyium malu kan lu siram mamain. Mat, eling Mat, inget lu, gue yang ngerawatin biar malu yang beranakin gue ikut ngerawatin ikut capek, Mat. Kapan lu nggak inget nih yang ada orang nambel ban? Lu dibangunin kagak bangun, disiram sama air seember. Terus gue gendong. Lu ngambek, lu pergi. Terus lu pergi gue liatin, Mat. Gue agak tega ngeliatin lu. Gue punya cucu dua, kagak ada dua-duanya. Gue apa nyebur, Mat. Berdua si Kuro. Tua-tua keropok. Jangan sembarangan ya ngaku-ngaku cucu ya. Ini nenek lu yang sayang sama lu, Mat. Kagak punya nenek. Kagak ada nenek sini. Lu minta jajan sama gua kapan, Mat? Kagak. Satpam. Ya, Bos. Kalau ada yang bicara soal keturunan, ya. Bila perlu, borgol dia punya tangan. Siap. Bila perlu, masukin ke kandang singa. Ah, boleh. Singa paling doyan sama perempuan gendut seperti dia. Masukin kandang singa. Siap. Lu jangan seenaknya ngomong, Mat. Gue mak lu. Gue yang beranakin lu, Mat. Hah? Lu anak gue. Lu tahu, lu durhaka lu. Sama orang tua nggak mau ngaku. Cilaka dua raka lu. Hah? Sorga tuh ada di telapak kaki ibu, lu tahu nggak? Ibu jangan sembarangan, Bu, ngaku-ngaku anak. Parah bener nih anak. Gua kenalin dulu tuh. Dia tuh, Mak, kepalanya ada pitaknya tuh. Emang si Mama. Ya, pitak boleh sama, nasib lain. Wah. Lu bener nggak ngaku gue? Hah? Mak, bilangin dong. Mat, dulu kan lo ya lagi begitu mau nyebrang tuh naik perahu. Kan gua kumpulin situ, gua yang nganterin. Nenek lo masih Kuro nyebur lo, inget nggak lo? Bapak jangan ngada-ngada ya, jangan sembarangan ya. Ya lu kayak nggak inget aja, Mat, lu dulu. Taruh. Satpam, bereskan. Siap. Bener juga, Mat. Pak RT tuh maksudnya mau ngomong sama lu. Begitu. Apa? Apa sih lu, Hansip? Enggak, gua nggak ngomong lagi ah, gua takut. Nutur dia di bawah, mungut tuh, Mak. Bu Gendut, jangan sembarangan ngaku-ngaku jadi ibu ya. Lu jangan kurang ajar ya ngata-ngatain gua gendut segala macam. Lu kan anak gue. Kagak bisa. Ibu saya Maria Harmonika dari Bosnia, tahu? Lu ngakuin gua nih mak lu. Ya, anak lu. Bener lu ngakuin? Salah. Gua sumpahin lu cilake lu. Sumpah ibu kagak memban. Jangan sampai habis kesabaran gue ya. Gue mau gue. Lu akuin gak gue mak lo? Hah? Ngaku-ngaku anak ibu. Biar mak, ini anak kurang ajar, anak durhaka ini. Gue sumpahin lo. Ngaku gak gue mak lo? Kagak. Bener. Bener. Gue sumpahin lo. Gue sumpahin lo jadi batu, mak. Bos. Mama, lu sih, Mama. Mama bener-bener jadi batu, Mak. lagi jadi batuin kejadian. Nah kalau gue jadi batu dipikul orang. Saya udah bilang lu makanya kalau ngomong jangan sembarangan. Iya benar. Lu kata juga apa lu mulut lu sing keterlaluan lu, Ti. Ini Pak, lu makanya anak sama orang tua jangan terlaluan, biar kaya, biar apa juga sama orang tua tetap ngaku. Harus ingat. Ya kena ulah dari dia tuh akhirnya disumpahin jadi batu. Nah, emang bener ini. Balikin semangat kayak dulu lagi Tuhan. Balikin dia lagi jadi orang. Saya janji Tuhan, saya gak bakal pukulin dia lagi. Saya janji gak bakal nyiramin dia biar dia bangun kesiangan. Tuhan, balikin dia kayak dulu lagi. Mat. Berapa nih Bang? Ya nggak jumlahnya tuh? Lu anggap gua anak kecil. Ya 50, emang berapa? 50 nolnya berapa? 200, kepret tuh. 4. Iya dong, gua juga tahu. Ngapa maksud lu nunjuk duit? Nih, pegangan Mamat sehari-hari. Bang Wali punya. Yang beginian. Paling makan di warteg sendok atu sama tempe tahu. Nih. Yang penting kan kenyang mah atau macem-macem lu. Restoran, ke salon. Pantes kepala lu kayak galengan begitu. Mat! Mama! Ada apaan, Bang? Hah? Mamat! Mat! Mak! Mat! Mak! Mamat! Mak! Mat! Nih, Mama nih. Mak! Mak! Lu, Mat. Nih, Mama. Hah? Lu nih. Ya Mamat asli. Lu periksa. Muter lu. Iya. Ya ampun, gua ngimpi lu. Jadi orang kaya, jadi maling kundang, kaya, sombong lu. Gue datang ke rumah lu nggak diaku, gue diusir. Heh, gue kan mak lo. Hah? Emang lu keluar dari mana? Dari lubang batu? Anak durhaka, sombong dia jadi orang kaya. Gue diusir. Hah? Gue diusir pakai dia. Lu kesurupan apaan sih lu? Emang dia keluar dari lubang batu? Hah? Lu kemasukan di mana sih? Gimana berani lagi anak kurang ajar nih? Anak cilaka durhaka nih. Lubang batu, emang keluar dari emak. Emang siapa yang ngeluarin lu? Emak, udah emak aja yang keluarnya. Tahu, mak. Tahu satu. Udah deh, jangan ribut deh. Mana cobain dulu. Kalau jahat ya kamu kaya. Diusir sama orang sini. Ini ada apa sih? Pak, tolongin Pak, nanti itu jadi gebukin dulu Pak. Bertiga-tiga rame apa sih lu? Ini anak cilaka durhaka. Sombong ya anak jadi kaya. Mau diusir. Makanya sekolah itu penting sehingga tahu pengalaman. Ngomelin anak Pak, apa nunjukin gigi coba? Ngomong yang lainnya lebah gigi jangan disebut-sebut. Ya, tapi gua kesinggung. Ada apa lecet banget ini? Pak RT, anak atu-atunya dipukulin mulu, diseksa Pak RT. Ini memberi contoh yang nggak baik nih. Nggak baik ngapa? Kita hargain dong pakaian. Jangan masuk-masuk ke kamar orang. Demen aja lo, kurang ajar juga sih. Kagak, Pak RT. Saya ini nggak demen orang infak. Jadi memberi contoh kepada masyarakat loh. Lah, Itu ngapa dia dibrojol? Tenang, nanti saya yang ngurus. Ibu tenang aja. Ayo Glan. Selamat tinggal sayang. Gara-gara jadi dia nih semua. Udah. Ti. Ya Allah, Ti. Gua bisa minggat dari sini, Ti. Gua...